give it to me, I'm worth it. Әділілі 2004 жылы 22 қаңтарда Ақтөбе қаласында дүниеге келдім. Балабақша, мектеп қабырғаларында өзімді жақсы ғырымнан танытып, көзге түсіп келе жатырмын. Қазіргі таңда номер 45 жалпы білім беретін орта мектептің 7 А сыныбында оқимын. Бос уақытымда брейкданс би жанрымен билегенді жақсы көремін. Ағылшын тілінен пәнді курсқа барып, қазіргі таңда меңгеру үстіндемін. Болашақ біздің қолымызда.